Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul eina Kamjong District wui polling personnel shanao 280li training mihaira. NPF candidate Ram Muivah na IR press conference ngahoda delimitation eina ADC bill wui maramli pheichithei haira. Nagaland wui eina AFSPA khuikashok maramli yangsang khavai semkahai High Level Committee na theikakhui atam chāda mamisangthura. Leikhayang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik na pāmida lei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul eina Kamjong Districts wui polling personnel shanao 280li training mihaira. Training chi kaikhali ruidala mihai sāda ayāwui china kakhane ngasāya. Training chi Ukhrul Higher Secondary School li rungmida polling personnel bingna sāran, audio visual eina chithei, kala electronic voting machines, EVMs, shikachinla otsak eina sāchithei haira. Training chili IT apps, Atlas, Booth app, Tracker app, kala webcasting shikachinla tamchithei haira. Chikathā training kakathumana Mayo kachāng tarik 2 thang sāra da hānga. Ukhrul eina Kamjong Districts wui DEO, IAS Krishna Kumar na training chili vāyangsangmida vākatom haira. Krishna Kumar na kahāng, training eina kazata India ngalei kathāli ithumla sharuk kakhui hi khamahai ringphāran akhana, kala election hi chingri tacham taram eina sākhui khavai ithumla sārana da hānga. Polling officials saikorana COVID-19 ari kapkhuihaolu kachila DEO china kasatsanga. Training Management wui District Nodal Officer Philip John na kahāng, polling personnel mayarnaobingwui training kakathuma 43 Phungyar wui vang aja sākida leida lei, 44 Ukhrul wui vang akhama sāra, kala 45 Chingaiwui vang Mayo kachāng tarik 1 thang sāra chiya. Ukhrul eina Kamjong Districts wui Assembly Constituencies kathumwui vang polling personnel 1107 chihora chiya. Constituency kathum chili polling stations 219 haiki kachina. Polling stations 45li polling personnel shanaona pamra chiya. Ukhrul Assembly Constituency wui NPF candidate Ram Muivah na aya press conference ngahoda delimitation eina ADC bill wui maramli awui ningphun ningrin pheichithei haira. Paomibingli hoda aya ngathor Greenland Ukhrulli khalei Ram Muivah wui shimli kakazipli delimitation wui maram social media li Ram Muivah wui tungli propaganda zatda khalei maram chi press conference chili tharmiya. Ram Muivah na delimitation kai ngasakra da tui zatda khalei hi mamashunglākmana kachi hi hānga. Mapung phāda ot kasā yarui ning eina khavai sorkar lengsaksa chiakha, yaruiwui minganing hi majority community wui ning eina mavaila mi mashing athishurda leirana kachina da Delimitation Commission na kahāng chili Ram Muivah nala khamayā phongshoka. Ukhrul AC li voters 47,706 leida lei, kala Tampakwui constituency avavali khanmet miki kachi kachungkacha mashing 30,000 makāmana kachi hi hāngda, chānjam sāda Sakolban AC li voters 22,913 leida ngatam akha chiva Ukhrul AC wui tangkhaila makāmana kachi hila hāngsanga. Delimitation Commission na recommend kasāli kahāng state hiwui mi mashing saikora ngarumlaga tribals hill naobingna akhum 45 kakāna kha MLA seat 60liva 19 mang kaphung tribal naobingwui ngasāya. Chithāhaiakha reikasang shong kaphungvakna Tampakli mangaphan ralākmara da hānga. Delimitation process wui vangda rida forum la akha semkā kahaina da hānga. Forum chi retired Chief Justice W.A. Shishak na chairman sā, retired Income Tax Commissioner Hom Raikhan na convener sā, kala Ram Muivah la chiwui executive member akhana chiya. 1950 to 60s atamli Ukhrulwui assembly constituencies phangā kada leisai. Kha chi 70s atamli suitāmihaida MLAs kathumwui mang pam leida lei kachi hi hāngda Ukhrul districts wui Geographical areas kala mi mashing yangda MLA kathumli chungmei darkar sāya kachi manguimara da Delimitation Commission china hānga. Delimitation Commission na recommend sākahai chi zatnā ngasak khavai sāra da Muivahna hānga. La 1972 kum Article 371C li mikahai mashun aja rāshungda mazatkhanā chi ram Muivahna marlak eina makhamayā phongshoka. Credit miranli miphalungra, kha HAC ADC bill hi eina politics mangareopaimana da ramna hānga. Article 371C mazatnāla khalei hi thuikahai kathānabingwui khayona, kha thuikahai chiwui khararchan masāla ara ithum kathākwui alungli kathāda sākhuishi khala kachipali rinsa da ramna hānga. Ithumna bill hi tanzatda leilaga ithumwui khongnai miyur kateiva zimik kachāng kakhavai khangarān haophok haira sāra kachi hi hāngda ramna malung kakatung phongshoka. Term peinanaili khangarā hiva election wui vang sākharekna chihaoda central nala sakta makhuisangmimana kachi hi hāngda ajawui election hi kupsang khaleoda kaphungwui MLAs katongkha ning khokha sāda article hi mapung phāda zatnā ngasak khavai khangarān haophok haoki kachina da NPF candidate Ram Muivahna hānga. Ram Muivahna awui aphora Know Your Candidate kashok chi ot kasāwui aming khuingaida kashok maningmana. Kha ana sorkarli ot sāda leilaga sāmikahai teomeikha kachitheina da hānga. Nagaland wui eina Armed Forces Special Powers Act khuikashok maramli yangsang khavai semkahai High Level Committee na theikakhui atam chāda mamisangthura chidalei. Ithumna phaningungpai, achakum Mon Oting li India wui security forces na civilians kapthat kahai otshot chiwui eina AFSPA wui maram hi North East apam ngateiteidali ngararkā ngarokda Ministry of Home Affairs na committee chi semkhamina. AFSPA khuikashok maramli panel china athumwui theikakhui report kala recommendation misang khavai atam khami maramli Ministry of Home Affairs na kakhai kasā atam eina yaruili hānghai kasā atam mangaraichāthura da hāngdalei. The Hindu wui pao athishurda achakum Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na hāngkahai thākha, panel chili zimiksho hangmatida phangā thang khamina. Chiwui kakhalatva panel china theikakhui chi achi kachāng hiwui tarik 9 thang misangran kachina. Kha Home Ministry wui order liva kachāng kathum mihaidalei, kaja report chi Mayowui tarik 26 thang misangki kachina. Nagaland wui former Chief Minister NPF wui TR Zeliang na kahāng committee na atam kaseisangmi khavai poda kachāng kathum mihailala, kaseisangmi kahai atam chili chila manang sāmara da hānga chiya. Zeliang na The Hindu li kahāng, thari pam makhaning Nagaland pam saikorawui eina AFSPA khuishokmi khavai poda khaleina. Nagaland Chief Minister Rio na kahāng committee china Nagaland mang maningla North East apam saikorawui eina Act chi khuishok khavai maramli yangsangmiki kachina. Maram hiwui vang Uttar Pradesh kala state hiwui assembly elections kupsang kahai thili Union Home Minister Amit Shah li samphangmangra da leidalei. Naga National Political Groups, NNPGs wui convener N Kitovi Zhimomi na paomi akhali khararchan kasāli NSCN GPRN na ngahānkā haira. Kitovi Zhimomi na a hi Naga revolutionary akhana, Naga nationalist na da theingasak khavai marlak eina sāi. Kha Naga political struggle li Kitovi Zhimomi hiva India sorkarwui political interest li katom kazat pseudo Naga nationalist na da NSCN hānghaira. Chieina ngasoda Dr. SC Jamir na kapikashok article akhali framework agreement li sovereignty la integration mention masāmana da kahāng chilila NSCN na ngahānkāda kahāng Jamir na 1987 kum NSCN li rāzanglaga 1988 crisis kashokna expel sāda separate group vāsem kahaiya Khaplangwui michang vāzangda group chili Jamir li khamataiya ot ngarut milaga ana officers wui mathang kakā samkaphangna kachi hi hānga. Jamir na Naga political issue wui vang ngarānmi kahai maleimana kachi hi hāngda 1992 kumva Indian Army wui camp li ngayin zat kasāna. Indian Army na kakaso sāmida Naga Revolutionary Group, NSCN wui mi phākhui khangachee china Jamir wui ringkaphā sāsāya da hānga. Kitovi na Doctor S C Jamir li vāmashitkhuida, Jamir wui security commander la vāsālaga Indian Army li ngarumda NSCN hi sāshimānmi khavai sāya, kala awui plan ungshung khavai sāzatda khayon makhalei Naganaobinglila sāthathaida lei kaji hi hānga. Kitovi na NNPGs wui convener sāda India sorkarwui mahut eina Naganaobingli ngararda khaleina da NSCN na hānga. La Jamir na 16 point agreement li katom pamda framework agreement wui political meaning phap matārekla khaleina. Framework agreement li ngararik, sharing the sovereign power kala ensuring inclusive new relationship of peaceful coexistence of the two entities da kazang chi Jamir na mik mangapyorekpaimana da hānga. Integration hiva framework agreement wui khamataiya akai akhana, integration maleiakha sovereignty hi khikhala, Nagaland state wui ayarli khalei Naganaobingli nothāhaiakha chi khi sovereignty khala kaji hi NSCN na khangahān sai. MLA candidate khaniwui mi khangamali lunggui tham ngarokda mi 15li sāzahaira. Thoubal District wui Lilong pamli achonthang independent candidate MD Irshad Hussain li kakatomnaobing eina BJP wui mibing khangamali lunggui marlak eina tham ngarokda rot maratlak eina sākhuihaira chiya. Otshot chi ngashun pung 2 shikhali kashokna da police na hānga. Independent candidate MD Irshad Hussain na kahāngwui election campaign sākasāli BJP li kakatomnao 11 rāzanglaga BJP party philan eina posters nungphu eina rāshunsang rānapkaiya da hānga. La independent candidate pa chiwui kazip chi ngathan ngasak khavai BJP wui mibing china lunggui rāthamphoka da hānga. MD Hussain na kahāng rot khamarat chi rākhui khavai police team kharābingla khikha masāla rāyangpamhaowa chiya. La khavak BJP li kakatomnaobing china kahāngva, athumna khikha masāla independent candidate wui mibing china pāng kakāna da hāngda lei. Police na maram chi rākharida lei, kala chili kazangbing chi machutkhui khavai sāda leiya chiya. Organic otyur leikasā malingmei khavai natural farming hi katommi phalungra da Prime Minister Modi na hānga. Union Budget 2022 hina agriculture sector li kaphā khuirākhami maramli webinar sāda chili Prime Minister Modi na kahāng, sorkarna organic farming li katommida lei, kala organic products wui market man lupā 11,000 crore kashung kahaina. La organic otyur ayar ngaleili yorkashokla zingkum 6 mamangli lupā 2,000 crore man mang eina leikasā chi ara lupā 7,000 crore wui ngasāhaira da Modi na hānga. Ithumwui environment li masāzaki kaji kharing kharak hi ara mi chungmei kharna shur khavai sāda lei chiwui vang organic otyur ningkachāngla mataisanghaira. Chithāda organic market haksang mamanda khalei hitharan India nala natural farming katom phalungra da Modi na hānga. Ayar ngaleiwui eina ithumwui shimli kashak kazā yur hiya rātāda lei kaji hila Prime Minister na hāngda ayar ngaleiwui kashak kazā chi Indian naobingwui vang shaikaphāla maningmana. Ithumwui farmers na chili henmeikharda lingsangda lei. Kha chi yaruili mathāda mayormi kharar chi ithumwui khayonna da Modi na hānga. Vocal for Local hi eina ithumwui farmers bingwui shomshurin hi yaruili ngayaomei ngasakki kachina da Prime Minister na kasatsanga. Atheirawui vakla ayar ngaleiwui mashikhuipamla India khalattawui natural fruit juices ngayao ngasak phalungra da Modi na hānga. Election wui polling wui vang polling parties chiho khavai ngarān phokhaira. Webcasting, videography haikida leida lei, CAPF la polling stations kachida haikida leida lei. ASHA eina Anganwadi workers la volunteers khanini polling stations kachida haimira. Voter assistance booth la haimira. PWD eina kasārnaobingwui vang pick up drop la wheelchair facility la mira da leida lei. Polling stations sanitize sāra, mi mangazina khavai, mi avava nganing khavai apam khaishokmira. La polling parties bingli sanitizer, mask, glove, face shield, PPE kit hikathā hi ngarānmira da leiya. Silent period kaja polling mashungranglagawui pung 48wui alungli, chili constituency chiwui makhaning political functionaries mazangngasakmara, election paola mazatngasakmara, la political advertisement wui vang state, district, MCMC na khamayā miphalungki kachina. Chiwui atamli election wui vang yarui kazipla mamayāmana. Polling booth li presiding officer, polling officer maningla khipānakha mobile phone masingzangpaimara chiya. Khanmet mikhavai identity proof wui vang photo voter slip mang kasing chi mazatnaluimana. Voter bingna athumwui electoral photo identity card maningakha, Aadhaar card, MGNREGA job card, passbook, driving license, PAN card, Indian passport hikathā hi singpaiya chiya. Keirao Assembly Constituency wui mi akhali NPP candidate li kakatomnaona naomei eina kapda sāzakahai pao samphangdalei. Mipā china BJP candidate li kakatomwui vang ali makhamayā sāda naomei eina kakapna chiya. NPP candidate wui kakatomnaobing china kapzakahai pāwui azarvalila shaomihaowa chiya. Sāzakahaiya mipā chi Sahuddin hoda aruirui Raj Medicity Hospital li ngahādalei chiya. Otshot chi KMK Taphok Makha Keirao Assembly Constituency li achonthang ngayā pung 8:30li kashokna chiya. Sāzakahaiyawui shimkhurna Imphal Times li kahāng, Rakyutin kaho akhana ngasotnao ngasolaga rākakapna. Sahuddin li naomei eina kakapa Rakyutin chi Thoubal Police wui Commando Unit li zanga chiya. Otshot chi Sahuddin kala awui agato kathum shim hankhaungli kashokna. NPP candidate MT Nasiruddin Khan li kakatomnaobingna cell phone la lupāla ngapon thuimihaowa da shimkhur china hānga. Muslim candidate MT Nasiruddin Khan li makatomla BJP candidate Lourembam Rameshwar li katomakha mamayāmara da NPP candidate li kakatombing china machit rāhaisāya da shimkhur china hānga. Sāzakahaiyawui shimkhur chinava BJP candidate Lourembam Rameshwar hi Meitei sālala kasāngkha ngasotnao sāhao kala ali shitsanghaowa kada kakatomna chiya. Election wui maram eina rot khamarat ayanli matung makānda kasā khutlai shikachin hikathāthā hi sāzakahai victim bingna complaint thāsanglu da Manipur Human Rights Commission na hāngdalei. Election wui vang khangama khangashao, khamachit, naomei kakap hikathā hi kashok pao samphangkap haira. Kha chili sāzakahaibing khalattana Commission pāli complaint marāmiakha Human Rights Commission china aning sasak victim bing chiwui vang mangarāmi kapai leiya da Acting Chairperson Khaidem Manina hānga. Mi akhawui mashun violate sāmi kahaili Commission china kasāinakha mapammara. Complaint akhana thāsang khaleoda authorities na yangsangmi khavai Commission china recommend sāmiki kachina da Manina hānga. Yaruina complaint thākasangli mangacheealu human rights violation wui victim bingwui vang Commission wui khamong haklāk eina shomida lei da Khaidem Manina hānga. Exam cancel kasā hi khangachā maon ngasakhaipaimana da offline board exams cancel sākhavai kapoli Supreme Court na mamayāmithura. 2022 CBSE, CISCE term second exam offline eina sāra da khalei chi apong khangatei eina sāngasak khavai plea thāsanghai kasāna. Justice AM Khanwilkar na kathān bench china plea chili ngahānkāmida kahāng, chikathā petition china katamnao ngachaili maphākakhui khuirāmira, la athumli false hope mamipaimana da hānga. Plea chi state 15 kadawui class 10 eina class 12 katamnaobingna thākasangna. Katamnaobingna athumwui sāran sāranu, authorities na athumwui sāran sāra kachi hila bench china hānga. Athumwui exam chi khaying kachāngli vāsākida khaleina. India li COVID-19 ari kapmi kahai dose 173 crores kashung haira. Union Health Ministry na kahāng aruirui states, Union Territories wui pāngli ari chi dose 10.79 crores kada mikhavai leifada lei. Latluida khamataiya paobing. Ukhrul eina Kamjong District wui polling personnel shanao 278li training mihaira. NPF candidate Ram Muivah na aya press conference ngahoda delimitation eina ADC bill wui maramli pheichithei haira. Nagaland wui eina AFSPA khuikashok maramli yangsang khavai semkahai High Level Committee na theikakhui atam chāda mamisangthura. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāranu.